Messiah heniba dai tam khlaisnai amsuk na jok susar no srai charau no ya kare thang nangka bua sono bosi maya khayei tuitului naikulei tongmani hiaba ini bosi srai charau no ona jok susar no ya kare thang nangka bini amasang mokol muktri kuplung para amsing borok joto kha khamnaijak amsuk srai charao o susar no yakar thani abo kepo wan sugui maya buma bukhani imang tongmani bonobo kotor kolok snamui uibe baksa lekha pora khlaiei munuknani phiaba je bini ama babu soni imang abo imang no ungui thangka. Hello friends, lamsunor na channel o sung saimono dinini ashuni jarao munai Daniel ona thok singjano yakare kalangmani nukhungo belekhinyo tabu o jarao khakjamo gărui belakanya khak khamlaijak phiaba sung o incident mani ini bai 7 days hai ngui tongha sung nugui manya yabur barok mani social media phang je mother rongni khorok thamni mangplino srai social media o awai ngui tongo rujangai tongo phiaba sidai thanan police tai tirpa police abunti tapon rongui maya ko belakanya wana janai ko je sidai thana bisini klainai je tiprasha amsaya tongmani jotto borno khakaoi tongmani police of rom sinai kaham klai borno mazara sinai phiaba je bukhau wansuk tongmani abo fulfill claimya ko sidai than police rok jotto borno muchungmani police thani yafarei borno je mazara manthai je law ni bisingtui rani phiaba tini sik jora tirpa police tai sidai thana police rong maya ko para amsai borok kobama khaka marok mungsak khlaimalian sidai thana police ini phungni ashokni jorao Daniel o naithok singchano yakrai thangka aboni bagai nukhungo tei parani borok joto kha khamlaijak abo himanose sidai thanani failure ni bagai ini omo haingkha je mother khlayer no romoi maya failure ni bagai borok sakkharei samung khlaiyakai romoi man khamo je bongni mazra manthai abori man khamo photo sinyang na buya photo phang social media tongo bumu sinyang na buya bumu srai saiman tongo nok saiman tongo tabuk khan romoi maya romani nisai to khangkai 24 ghonta bai roi mano kaham kai lekhai khaklayo ko sidai thana police romani hnei Daniel thami yagolo phano je bon mazra manthai abur hnei tabuto mothersi je agi to attempt to mother abuto tapura mothersi ngui thanga bui se toge batharo kai naisidi abun baganyo tabu tirpa haseo belaken tumplajak je sidai thana wor je poitu sai tongmani a boron poitu tabu kisa komijak tamni ke 6 din affair khaimani tapas romai angka 6 din kai thanga asodno tamo bauto gon tamo 6 days ngui thanga tapas romai angka je boroni khao je poitu tongmani a poitu rok ba commission obviously abun bagai che thana police ka phachak to thun je bong mazra manthai duthun bo je thai ma khado jo janai pa khato umai pa khatun sach bang kai joto manjago yo friends dini bega sno sun to no hambai